Meidingu loitong-bana nongga khibaga mazai bungo ahan atom Yoirenba Kristap ta lising amaga chamaga yangkhaida ningthau oikhi Meidingu atom Yoirenba manawai bungo Hemtou Iwanthaba yamna thina yanaramde mayambana ningthau oibadagi Hemtou Iwanthaba khumanda changjaduna leirami Meidingu atom Yoirenba ningthau oina palakpa chahi 16 surakpa matamda Hemtou Iwanthaba nongthon tengmai thenbaga lona khujin thaurang tawduna Meidingu gi mathak talandaduna ningthau khubam mun khirami Meidingu atom Yoirenbagi manai singna lan tawduna phambal tongnaba tawsi haijarame adubo Meidingu na ningthau khubam thoina pamsinba tawrude ningthau khubam gi damakta machin manaw lan sokna si yakhide lepakamada ningthau ani thokna panba pamde aduna inauna ningthau khubam lahura sanu haiduna mazai bungo tauren khubaga tauren hanbaga loinana khumanda chattuna leikhirame Meidingu atom Yoirenba chahi 16 ningthau oina pankhi adubo phambandi tongkhide Meidingu Hemtou Iwanthaba Kristap ta lising amaga chamaga humpu humdoida ningthau oikhi Meidingu Hemtou Iwanthaba linsuron khuroi ngambine angom chanu hemkhu ngambine ani ma panarame Meitei leimaren linsurol khuroi ngambina mazai bungo khubombane thawan thabane ningthau pongnau tane mensanane makhoi mari poi angom chanu henkhu ngambina chaklai hemkhu ngamba poi nongma Meidingu iro maizrauda satan ba chalami Meidingu sangai amabu tana langduna palami asokpa sangai aduna tabu chenduna pukhirame sagi khongulli duna koithi thibabu sa phangdabadagi sana konungda halaklame kuman macha nga thiba sing thiba kambuna Meidingu gi tana panba sangai adu leitang yumoi kol laloi paubi tekta tuduna leirambabu thengnarame sangai bu puraktuna kuman ningthau punsibada kalame kuman ningthau punsibana ta sima sakhangbra haina kuman singchan bachatpa thabak suba chatpa nga phaba chatpa singda hangbada kanamatana khangdre kona thangda kuman Yoiren hanba pakhang lakpana ta du masak khangi Meidingu Hemtou Iwanthaba kumanda leiringaida yangmit singmit aina lombi khibani hairame kuman ningthau punsibana Meidingu Iwanthaba bu nungsiduna Meidingu sa tanba chalabasu sa yai kansanu huyen lan tabasu lan yai kansanu haiduna yai phanabagi damakta sangai adubu iratnarame Meidingu gi yai phanabagi irat paubu kuman ningthau punsibana manai tharaktuna Meidingu gi mafamda tamlame Meidingu kuman gi pau purakpada hairame aibu yai phanabagi damak sangai budi iratnare haibatare aduga ikutsu timen tabudi karigi iratnabada yawbano hanbira u haiduna kuman macha pau purakpada paukhol sirame kuman ningthauna harau harauna tabu hankirame Meidingu timen tagi yangmit tattababu talakle khuren yai phamahum kendababu kelakle marung kumdababu makhoksu kumlakle tatin soktababu soklakle kairakle haiduna kuman ningthau punsibabu yamna mapuk tathina saurame tagi mawong matau kairakpa sidagi Meidingu sauduna magi khongnet hi kakching ngambabu tongduna kumanda lantarame kuman lamgi uchiwada Meidingu Hemtou Iwanthaba kumanga akanmalan soknarame Meidingu Hemtou Iwanthaba kuman ningthau gi leimaren hongnem jam ningolna lau kumba yenglambabu halaga makok laurame kuman singna Meidingu hongnem jam ningolgi tangjaluren adu hanbiraknaba lauduna haijaba thawoina tabidana luren adubu puduna konung tamna hi honduna karakle Meidingu Hemtou Iwanthaba
kuman na haijaba pumba tabidrabada kuman masasingna yamna nungaitana ningba kaina taksi sona lauraklami. Nahangai kuman iramdamda kuman chak chaduna lairambani ko. Huidrugumna napok chawna kumanda yu thaktuna nemthana kuman kada lairambanatra. Hey, Meidingu, numit mangani subada yauraw haitupan tairang lakampongda nipa thaudang changyengna timen tabu chainasi. Asi hairamlaga kuman masasing taksi sona kuman pungdahan kirame. Mangani suba numitta kuman laloi pumnamak hauraktuna kutta matik chaba thang ta kusukulai paiduna kanthi thokna yauraw haitupanda Meidingu Hemtou Iwanthaba bu lan singnaduna leire. Meidingu Hemtou Iwanthaba gi mapamda mi tharaktuna haitupanda lau nipa thokna nipa thaudang yengna chainasi hairare. Meidingu Hemtou Iwanthaba na yamna marau tauna hay singna paukhumke. Idairem nongthon tengmai thinba khabam lakpa sire aduna mapan thokpa yadre. Mathau mangam tauduna khungang sinna paujendari. Maram asina maitei singnadi mapan thokna singyanba hi phanba chatheide mathau mangam suheidre numit mangani phawba ngayu hairami. Matam masida Meidinguna kuman singa lan thengnanaba lan gilan chang lalong sing sindoklame. Langmai themba lukok wakok waheng susa kamlang aseng khuba aseng hanba thangwai liksing suba nangna hausingi lambu galoinana nakhoi mari makti kha pangma maikei dagi hairang khong pamba khongcha pumbana pungoina thonba lamda lan changlo kuman haucha la pamba nangna la thaba lamdagi lan changlo ingpen to pamba nangna tauring konda awang maikei da kuman butungdagi khomgalo lairen naina waisen pulai pan ngangsa chai hullamda landarake lan gilalong lansang sindok paloiraduna waisen pulai pan ngangsa chai hullamda landarami. Kuman singnadi numit mangani sudri phawba lan tawrakloi haiduna yamna komthokna tagi takhokpu isingda chamduna matamgi khonglai yengna chak yom thoklingai Meidingu Hemtou Iwanthaba koisinduna kuman pumbalangoi chansilame. Ikhang khangaudana landa silakpaduda kuman laloi sing karimata tawba ngamhaudre. Kuman macha kharana mirat narat yengduna chenbabu tana duna hatpa yaba halame. Kuman singna upai leitraduna Meidingu Hemtou Iwanthaba gi mayamba Meidingu atom Yoirenba gi macha tauren khuba tauren hanba anibo mangak kaktuna hale. Masin manau anigi mangak kakpa si kuman khurai jam chana Meidingu Hemtou Iwanthaba gi maphamda lauduna hairakhe. Lairen nangi nasa nasune tauren khuba tauren hanba mangak kaklabani. Haunabi loinarakpagi pau tamduna lanphamda sibagi maming tharuro. Asi haina lauramlaga kuman khurai jam cha chenkhre. Meidinguna kuman lamgi lambu oiba mathau puba singda hairami. Magi macha manauni hairabadi phumdi makhada phumba yaroi. Lukha thaba su yaroi. Makokadu yengduna masak khangdo. Kuman lambu oiba singna thi duna tauren khuba amasung tauren hanba masin manaugi makokpu masak khangdoklami. Masin manaugi makokpu phina yomduna pamen uda thangpham hakna uda yanduna thamlami. Yauro haitupan gelan phamda kuman maithire lan aduda kuman lautha cha thingbai amak chamba ton leichin pamba kaireima pencheng shugi macha asina singba nioi kunthrarom phahurame. Meidingu Hemtou Iwanthaba na Kristabta lising amaga chamaga maribudra mangada nongakhi. Mahakna chahi kunthani thoi ningthau oiduna palame. Meidingu Hemtou Iwanthaba gi sana haktak asida
asin ngai haiba pham masi lingkhatlami